Раиса Гәыблиаԥҳа дыруаӡәкуп 1956 шықәса рзы Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы раԥхьаӡа акәны иаадыртыз аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра аусзуҩцәа. Арҵаҩы ааӡаҩ лыԥсҭазаара азылкит арҵареи аҭҵаарадырратә усуреи. Лара лнапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала амонографиақәа, арҵагатә шәҟәқәа, апрограммақәа. Урҭ аԥсуа ҭҵаарадырраҿы рхатә ҭыԥ ааныркылахьеит. Иаԥылҵаз лусумҭақәа рахь ҳарзааҭгылар ҟалоит аморфемақәеи урҭ рыхкқәеи, аԥсуа-адыга етимологиақәа, ақырҭвел бызшәа иалалаз аԥсуа жәақәа, аԥсуа-абазатә диалектологиа, егьи ахырхарҭатә превербқәа ҳәа абас жәпакы аусумҭақәа, амонографиақәа аԥылҵахьеит. Лышәҟәы абыржәы аҵыхәтәа иҭыҵыз абри аетимологиа изкуп еиҳаракгьы. Аетимологиа аԥсуа бызшәаҿы иҟаҵаӡам, ишаҳдыруа еиԥш, акык-ҩбак иахцәажәахьеит, аха уажә ишыҟоу еиԥш, ҳҳәап, аурыс бызшәаҿы ишыҟоу еиԥш, аиран бызшәаҿы ишыҟоу еиԥш, анемец бызшәаҿы аетимологиатә жәар дуқәа убыс ҳа ҳҿы иҟаӡам. Абри лара иҟалҵаз раԥхьаӡатәи жәаруп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, аҵак дугьы амоуп. Ари аусумҭаҿы ишеибгоу иалагалоуп ажәақәа рсемантикатә гәыԥқәа, уи аԥсуа етимологиатә ҭҵаараҿы раԥхьаӡа акәны иҟалеит. Дызлацәажәо ажәа агәыцәа аҿы иалоу ашьҭыбжь, ами ашьҭыбжьы инанагӡо аҵакы. Убарҭ убыс еиԥш иҟоу ашьагәыҭқәа змоу ажәақәа рацәаны иааганы, системаны еиҿарԥшны иалҭоит аетимологиа. Иаҳҳәап, ҵәы, ажәа ҵәа. Ҳамами? Ҵәа. Ҵәа злоу рацәаӡоуп ажәақәа. Аилаҵәара, анҵәара, аԥҵәара, ахҵәара, ахыҵәара, аҵәахра, абарҭқәа ирацәаӡаны иаалгоит абарҭ ажәақәа, рызегьы рҿы абарҭ амни ҵәы, ҵәа инанагӡо абри асемантика еизааигәоуп зегьы, убри ала ишьақәлыргылоит абри ажәа ахылҵшьҭра. Раиса Константин-иԥҳа лдыррақәеи лԥышәеи рымалдахьеит акымкәа абиԥарақәа. Амаҭәар астудентцәа рызнагара дазыманшәалоуп, уи лпрофессионалтә ҳаракыра аанарԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аҵарауаҩ хаҭала дыздыруа. Раиса Константин-иԥҳа сара хаҭала ауниверситет аҿы аҵара анасҵоз, алекциақәа дҳазрыԥхьон аԥсуа диалектологиа иазкны. Ҩбагьы лџьабаа, лԥышәа акырӡа шықәса шҵо, хымԥада, анагашьа дшазҟазоу, дшамароу инаваргыланы, иаҵшьны иазгәасҭарц сылшоит луаҩра аҳаракыра. Арҵаҩы, хымԥада, дзыԥхьо амаҭәар азнагашьа мацара акәымкәаны, астудент иеилкаара, астудент ивагылара, мчыла, мамзаргьы дкыдцаланы ҳәа ажәаҿ ишырҳәо еиԥш акәымкәаны, ҩызара изуны, еиҳабы, қәрала еиҳабу ҩызак иаҳасабала астудентцәа имҩақәызҵо арҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Лымш инадҳәаланы анҵыра рацәа гәабзиарала илеиӷьашьо, ласаамҭа илааӡахьоу, илааӡо, аус зцыло лҩызцәа, лықәлацәа, ҳҵарауаа, ҳмилаҭтә интеллигенциа дрыгамкәаны, даҳԥхамкәа Анцәа дҟаиҵааит. Ауаҩы иԥсҭазаара здиҳәало аус иҭахны даҿызар, еиҳау акгьы ыҟаӡам ҳәа лыԥхьаӡоит аҵарауаҩ. Ҩышықәса роуп иҵуа саҟәыҵижьҭеи ауниверситет аҿы аусура. Ну, аԥсҭазаара ари аус иуҭахны уанаҿу, уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Ну, аҿар рааӡара, аҿар аҵара дырҵара, еиҳаракгьы ани аԥсуа бызшәа, ахатәы бызшәа. Сара аграмматика акәын раԥхьа сзыԥхьоз, аԥсуа бызшәа аграмматика. Аха нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҩба-хԥа, ну, хышықәса, ԥшьышықәса ажәақәа рхылҵшьҭра, убри рызназго салагеит астудентцәа. Ажәақәа рхылҵшьҭра ашьақәыргыларахь сиазгаз ақырҭцәа аԥсуаа рҭоурых аилагара иахьаҿызоуп ҳәа азгәалҭоит Раиса Константин-иԥҳа. Ахадаратә ажәақәа зегьы атәым бызшәақәа рахьынтә иаланагалазшәа абас иахцәажәон. Иахцәажәеит, иреиҩит, егьырҭ кавказтәи абызшәақәа рҟынтә иаланагалт, ақырҭцәа рҟынтә иаланагалт, агырцәа рҟынтә ҳәа абас иҟам-ианым ирыҩыз рацәоуп. Егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, абри ажәа ахақәиҭра, убригьы атәым бызшәақәа рахьынтә иаланагалазшәа убас иҩуп. Ну, арҭ зегьы злоучҳауа абриаҟара. Ахақәиҭра шышьақәгылаз ахы, ақәиҭра. Ахы адагьы инапы дақәиҭуп, ишьапы дақәиҭуп рҳәоит, ари ажәа еилкаауп, ԥсыуа жәоуп, аха дара убас иҟарҵеит. Атәым бызшәақәа рахьынтә иаланагалазшәа. Убас иҟарҵаз рацәоуп. Ашәақь аҭырқәшәа аҟынтә иаланагалазшәа. Егьи ақырҭшәа аҟнытә уи ҵыхәаԥҵәара амаӡам шаҟа ажәа аланагалоит ҳа иаҳхцәажәаз. Шықәсы рацәалатәи анаукаҭҵаарадырратәи арҵаҩратәи усуреи аԥсуа бызшәа аҿиареи апропаганда зуреи рзы Раиса Константин-иԥҳа иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аџьаветеран ҳәа амедал ланашьоуп, аԥсуа бызшәа акафедра ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҵарауаҩ адоктортә диссертациа аус адылулоит. Ари адиссертациа хьчатәижьҭеи даара акрааҵуеит. Уи ахьчара азыҳәан иаҭаху зегьы хиоуп, акымкәа, ҩбамкәа аусумҭақәа шьҭоуп, аха иаҳзыҟамҵакәа ҳааиуан акы, аҩны аҭагылазаашьа иахҟьаны. Ҩба иҟоу жәбоит. Иҟоуп аҭҵааҩцәа, зусумҭақәа формала хырҿиара иашьҭам. Убарҭ дреиуоуп Раиса Константин-иԥҳагьы, уи луаҩышәароуп изыхҟьо. Ҳуниверситет аҿы иҳалшоит аусумҭақәа рыхьчара. Иҳамоуп адиссертациатә хеилак афилологиа аганахьала, иҳамоуп аҭоурых аганахьала. Афилологиа аганахьала ахьчара азыҳәаны иқәҳаргылаз аусумҭақәа раԥхьа ишьҭоуп Раиса Константин-иԥҳа лусумҭагьы. Ари ҳаҭҵаарадырра аҭоурых азыҳәан даара акрызҵазкуа хҭысны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Раиса Гәыблиаԥҳа лырҵаҩратәи лыҭҵааратәи усурақәа инарҷыданы иазгәоумҭар залшом лыԥсадгьыл ахь илымоу абзиабара. Лара дыруаӡәкуп 1977 шықәса рзы еиқәыршәаз, еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы аҵазҩыз 130-ҩык аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Арҵаҩы, ааӡаҩ Раиса Константин-иԥҳа лдырреи лԥышәеи еиҵагылоу аҿар рзы цхыраагӡоуп. Лнапы иҵыҵыз аусумҭақәа аԥсуа ҭҵаарадырраҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.